Dyma stori o'r enw Y Golomen Goll gan Mared Llwyd, yn arbennig ar gyfer cylchgrawn cip. Bore dydd Sadwrn oedd hi, ac roedd Lucy fy chwaer fach a minnau'n hwyr yn gadael y tŷ, fel arfer, ar gyfer ein gwers nofio. Celt, Lucy, dewch yn eich blaenau, gwaeddodd mam am y decfed tro, wrth sefyll yn ddiamynedd wrth ddrws y ffrynt. Ac roedd hi'n dal i bregethu wrth i ni gerdded lawr y dreif at y car. Mae hyn yn digwydd bob bore dydd Sadwrn. Mae'n rhaid i chi'ch dau godi'n gynt. Mae'n rhaid i chi fod yn fwy trefnus gyda'ch pethau nofio. Mae'n rhaid... Stopiodd yn stond yn sydyn. Beth yn y byd? Roedd llygaid mam wedi hoelio ar olwyn ôl y car. I ddechrau, fedrai Lucy a minnau ddim gweld beth ar wyneb y ddaear oedd wedi tynnu sylw hi. Ond yna, fe welon ni, yn swatio'n glud y tu ôl i'r olwyn. Dwy droed fach bigog, swp o blu llwyd a gwyn a thwtsh o biws, pig fach finiog a 2 lygad disglair. Be sy 'na? Gofynnodd Lucy, a thinc o banig yn ei llais. Wel, mae e'n edrych yn rhyfeddol o debyg i anghenfil mawr blewog sy'n hoffi bwyta chwiorydd bach niwsans, atebais innau. Cyn ychwanegu, o, na, dwi'n anghywir wedi'r cyfan. Aderyn sy 'na. Dyna ddigon, Celt, meddai mam yn gadarn. Gad lonydd i dy chwaer. Ond ie, ti'n iawn. Aderyn. Colomen a bod yn fanwl gywir. Edrychodd y golomen arno ni'n tri, gan wiro'i phen i un ochr, fel pe bai hi wedi deall yn iawn ein bod ni'n siarad amdani. O, mae hi mor bert, meddai Lucy. Ydy, mae hi, atebodd mam. Ond allith hi ddim aros o dan olwyn y car drwy'r dydd, neu chyrhaeddwn ni fyth o'r wers nofio. Dere nawr, golomen fach, bant a thi. Ond i'r tri ohonom geisio'n gorau i'w chael hi i symud, trwy wneud synau ac ystumiau gwirion o bob math, symudodd y golomen yr un modfedd. Dim ond parhau i syllu'n chwilfrydig arnom ni, fel pe bai ni'n hollol wallgof. Mae hi'n rhyfeddol o ddof, meddai mam, wedi ni geisio a methu ei symud am 5 munud a mwy. Ac edrychwch, mae ganddi fodrwy fach las o gwmpas ei choes chwith. Mae'n rhaid mai colomen rasio yw hi. Colomen rasio? Gofynnodd Lucy. Beth mae hynny'n ei olygu? Wel, colomen sydd wedi hedfan o rywle ac sydd ar ei ffordd i rywle arall fel rhan o ras, atebodd mam. Ond pam ei bod hi'n aros fan hyn, y tu ôl i olwyn y car os yw hi fod yn rhan o ras, gofynnais innau. Dyw hi ddim yn edrych fel pe bai hi ar frys i gyrraedd unrhyw linell derfyn. Nadi, ti'n iawn, atebodd mam. Gobeithio nad yw hi wedi brifo. Erbyn hynny, roedd dad wedi ymuno â ni o'r tŷ. Ro'n i'n meddwl bod gan y ddau yma wers nofio bore yma, meddai yntau'n ddryslyd. Cyrhaeddon ni'r un wers nofio y bore hwnnw. Roedd y wers wedi hen orffen erbyn i ni lwyddo i gael Mrs. Llwyd y golomen, fel y gwneithion ni ei bedyddio hi'n ddiweddarach, allan o'r tu ôl i olwyn car mam. Fe hedfanodd hi'n syth ar do car dad, ac yno buodd hi am oriau wedyn. Cafodd fodd i fyw yn gwylio'r byd yn mynd heibio ac yn busnesa ar fynd a dod y stryd. Heb sôn am adael ei marc, yn llythrennol, mewn sawl man ar hyd y to. Daria'r goloman na, oedd unig ymateb dad. Buodd Lucy, mam a finnau wrthi drwy'r bore yn ceisio canfod gwybodaeth ar y we am golomennod rasio ac am Mrs. Llwyd yn benodol.
Dysgais ei bod hi'n ddigon cyffredin i golomenod o'r fath aros am seibiant bach yn ystod ras, mwyn gorffwyso cyn parhau a gweddill eu taith. Dysgais ei bod hi hefyd yn berffaith iawn i fwydo colomenod rasio pe bai yn digwydd aros yn eich gardd, a chnau adar, reis heb ei goginio, a digon o ddŵr, ac i gynnig lloches iddyn nhw mewn bocs cardfwrdd mawr y tu allan. Daeth mam o hyd i wefan lle roedd modd mewnbynnu'r rhif ar y fodrwy ar goes Mrs Llwyd mwyn dod o hyd i fanylion ei pherchenog. Daethon ni i wybod mai o'r Iwerddon roedd hi wedi hedfan. Felly anfonodd mam e-bost at ei pherchenog i'w hysbysu ei bod hi'n saff gyda ni. Aeth dros wythnos heibio, ond chlywon ni'r un gair gan y perchenog. Erbyn hynny, roedd Mrs Llwyd wedi dod yn fwy dof, ac roedden ni gyd, hyd yn oed dad, yn mwynhau ei chael hi o gwmpas. Roedd rhywbeth annwyl a doniol iawn amdani, ac roedd hi'n amlwg yn dipyn o gymeriad. Byddai hi'n treulio rhan fwyaf o'i hamser allan ar y dreif o flaen y tŷ, yn cerdded nôl a mlaen yn gwylio busnesa a gwylio. Pan gyrhaiddem ni adre o'r ysgol bob dydd, yno byddai hi o flaen drws y ffrynt, yn barod i'n croesawu ni. Fe ddaeth mam ar ei thrawsi yn y tŷ sawl tro, pan nad oedd drws y ffrynt wedi gau'n iawn, yn eistedd yn hollol gyfforddus ar lawr y gegin yn aros am ei bwyd. Weithiau, byddai hi'n fodlon bwyta o'n dwylo ni, roedd hi mor ddof. Roedd hi fel anifail anwes, nad oedd Pero'r ci yn rhy hoff o'r syniad hwnnw chwaith. Fe geisiodd Mrs Llwyd ei gorau i ddod yn ffrindiau ag ond ei hanwybyddin llwyr wna'i Pero druan, fel pe bai'n ysu iddi adael, mwyn iddo yntau fod yn ganolbwynt ein holl sylw ni unwaith yn rhagor. Wrth i'r dyddiau droi'n wythnos a mwy, cynyddu hefyd wnaeth hyder Mrs Llwyd. Fe hedfanodd ar gefn mam un tro, ac eistedd ar ei phen yn hollol gyfforddus am dros 10 munud, heb boeni dim. A thro arall, bu'n cnocio'n flin ar ffenestr swyddfa dad tra'i fod yntau mewn cyfarfod pwysig gyda'i fos dros y cyfrifiadur. Wydden ni ddim ble ai Mrs Llwyd i gysgu dros nos, i ganghennau un o'r coed tal yn yr ardd siŵr o fod, ac ai diwrnod neu ddau heibio weithiau heb i ni ei gweld o gwbl. Ar ôl tridiau heb olwg ohoni, fe ddechreuon ni feddwl ei bod hi wedi gadael, fwy na thebyg, i ail ymuno a pha bynnag ras roedd hi'n rhan ohoni. Ond yna, fe ddysgon ni ei bod hi wedi dod yn ffrindiau mawr a Mr a Mrs Davies drws nesaf, a bod Mrs Davies hyd yn oed wedi dod o hyd iddi'n swatio'n braf yn y fasged olch yn ei cegin nhw. Yna, un bore, bron i bythefnos ar ôl i Mrs Llwyd ymddangos gyntaf, daeth e-bost gan ei pherchenog. Roedd e'n ymddiheuro am beidio ymateb ynghynt ac yn ddiolchgar iawn i ni am gysylltu. Roedd Mrs Llwyd yn golomen rasio werthfawr, meddai a byddai rhywun yn dod i'w chasglu mwyn ei chludo hi nôl i'r Iwerddon. Wyddwn ni ddim sut i ymateb i'r newyddion. Roeddwn ni'n falch, wrth reswm, o feddwl fod Mrs Llwyd yn mynd i gyrraedd adre'n saff. Ond roeddwn ni hefyd fymryn yn drist. Wedi'r cyfan, roedd hi wedi dod yn rhan o'r teulu erbyn hyn, a byddwn nhw'n gweld ei heisiau hi a'i ffyrdd bach doniol. Roedd y syniad o weld rhywun yn dod i'w chasglu mewn caets yn fy ngwneud yn ddigalon, a dweud y gwir. Ond yn y diwedd, doedd dim angen i fi boeni am hynny. Yn union fel pe bai hi wedi deall yr hyn oedd ar fi'n digwydd, fe benderfynodd Mrs Llwyd ei bod hi'n bryd iddi adael. Fore tranoeth, doedd dim sôn amdani. Ac i ni chwilio ym mhob twll a chornel o'r ardd, a'r gerddi cyfagos hefyd, daeth hi ddim yn ôl. Roedd hi wedi mynd go iawn y tro hwn. I ble wyddem ni ddim? Nôl gartref i'r Iwerddon o bosib? Neu ymlaen ar ei thaith, ac i ardd rhywun arall i gael hoi a sylw
a maldod am rai wythnosau eto? Mae'n siŵr na chawn ni fyth wybod. Ond dwi'n reit sicr o un peth. Lwyddodd hi ddim i ennill unrhyw ras ar ôl seibiant mor hir. Y diwedd.